Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah hambo kepada segala nenek mamak dan gadang basa batuah. Kepada angku alim ulama suluh dan indak kunjung padam. Angku cadia pandai pasak jo kungkuang di negari. Mangko nak salangkuk gano jelah du balang jom panglimo parik dalam pagaran kokoh bundo kandung samud dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun selasih lalai ke pucuk selaronya. Tindak bainggo je babateh, bukan basibak je basisih di lingkong sambah kesaduanya. Kemudian daripada itu, Allah nangka menjadi buah pasambahan. Sebelumnya perkenalkan kami dari keluarga IJM, Indi Jonai Manajemen. Ambo nambah namo ilalang kuti nambah gala rajo pemenan. Lah lamo teraga jetakana, nasa di hati nanta simpan, kau di batin nanta pandang, inilah baru terabuhnya. Kalau dikaji-kaji bana mak, dibuka cari tolamu, tidak ngapit tuah orang tua-tua, satantang pendidikan falsafah adai alam Minangkabau, baik moral maupun spiritual, iyo sabana rancak mak. Jiko dipakaikan patang jo pagi, diamakan siang jo malam, tindak kamang-kamang mana menjalani hidup jati dunia nanko, tindak kamarusuh mana menuju pusaro. Namun samantang pun nambah itu mak, di zamanan mbak kini kanlah samo-samo kita calik, kita layangkan pandangan jauh, kita tukikkan pandangan nampir, ado nanta kilan-kilan di mata, nan menjadi duri dalam kuku, nan marusuh bana dalam hati. Yaitu perubahan karakter generasi anak muda Minang di zamanan mbak kini. Manuri ambo, sabana jauh mak panggang dari api. Mungkin diulah pengaruh budaya luar, sarato perubahan zaman analah semakin berkembang. Ataupun mungkin juga anak muda Minang itu sendiri banyak yang alum tahu dan alum paham tentang kepribadian orang Minang sebenarnya. Dan itulah yang menjadi latar belakang kami dalam membuat karya di kemudian hari. Barizin kami dek mama, katangah kami sementara, kami cuba pulau menjambukan sepanjang tangan, menjuluk sepanjang galah, menaruhkan bangkalai dan alum sudah. Mudah-mudahan tembak lai tibo dia lamai, tak pakaikan pituah orang tua lai jebatin, satantang adek lamu pusaka usang. Sebenarnya jiko dindang di paberai, dietong dikaji-kaji bana maraso lancang kami ke tengah mak. Sabak balah deba itu kan iyo pangulu banyak nan batuah, tuangku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sapi. Rumiklah kami barundiang jalan pandai mak. Sementara jiko dia doan kapakeh diri kami, apalah kadayo kami mak. Kami rang ketek mudo mata, umur nan balum setahun jaguang, darah nan balum setampuk pinang. Ilmu kurang sekolah pun tangguang, mengaji ndak sampai katam. Sakalai ambil kasalendang pembawa anak turun mandi, jo adek kami mengapalang, jo syarat jauh sekali. Dek hati lai kareh bematam, niye di batin lai barasiah, ingin melestarikan adek lamu pusaka usang. Saguruh-guruh hari nan kapa dilawik juo, sarusuh-rusuh hati nan bana disabui juo. Alang jo kekek dibari makan, dibarilah makan keduanya. Panjang jo singkek kami cuba maulehkan, jiko nak sampai apa kadayo, tenggang dek mama jo bicara. Kami nan bukan cadik pandai mak, ilmu jo Allah tersimpannya. Jiko kurang tolong dibilai mak, tando panggulu sandiko. Sekali lagi perkenalkan kami dari IJM, Indi Jonai Manajemen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.